Ku ta sigui nos atrabes di radio, televishon i medianan sosial, bon tardi i bon biní na nos relato di dia extraordinario pa awe djabièrnè dia nuebe di òktober di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin nos Minister di Hustisia señor Quincy Girigori, pero tambe nos tin nos dòkter epidemiólogo dòkter Izzy Gerstenbluth i na final tambe nos lo tende serka señor Maharu Isenia kende ta direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou algun anunsio importante ke lo bai kompartí ku nos. Nos ta kuminsá mesora ku dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter? Sí, bon tardi señor Figueroa, masha danki. Danki na tur ku ta sigui nos riba tur e Medianan di komunikashon di gobièrnu. Sorry. Manera semper, na mi kuminsá ku e sifranan di dia. Mayoria di bosnan por ta sa kaba pasobra el a wòrdu publiká. Pero laga nos kuminsá ku esei. Na tur ayera nos haña resultadonan di 121 hende ku a tèst. Di eseinan a sali for ku 17 di nan a sali positivo. Dies hende a recuperá, diesunan cu a sali positivo trouwens unu ta no ta un caso di transmision local, e ta importá. Ocho di nan nos tin e contacto di nan y otro ochonan nos ta bezig di investigá ainda. Na mi stress esey, pero esey no ke mende cu nan no ta casonan ligá, solamente nos tin cu haci extra trabou pa find out na unda e contactonan ta. Despues nan ta surgi. Tin bia, no tur ora, pero e ora e kantidat ei ta bira mas tantu. Ta keda asina ku mayoria di kasnan ku nos ta haña ta kasonan ligá ku otro. Dies hende a rekuperá. Esei a buta e total di hende rekuperá na tres doshen 91. Na tur nos tin awor aki ku tur e hendenan positivo ku a bini bei 257 kasonan aktivo awor aki na Kòrsou. Tin dos hende den hospital, unu di nan ta un hende ku ta positivo di Boneiru ku ta den IC, anto e otro ta di nos propio lugá. Esei ta pa loke ta toka e sifranan di awe. Lokual por a nota ta e último par di siman kaba ku e sifranan ku nos ta duna e kantidat di kasonan nobo nan ta mas haltu ku nos a a bin di ta konosí kuné den e periodo anterior. Nos nunka no a papia di 17, 20, 21, 27, 29. Bo ta mira eseinan awor aki. Esei ta sosodé ora nos ta bisa tin un kaso lokal di lokual bo no por detektá e fuente, anto yori bo sa ku el a plama kaba, anto esaki ta e sifranan ku bo por ferwachtu. Esei nos a splika di antemano. Nos a bisa despues di e promé fase ku nos por relax e medidanan, kòrda bon si ta kita e restrikshonnan pa hende drenta nos pais, pa no mester bai den karentena. Pa hasié via di un PCR bo ta oumentá e chèns si ku lo bin mas kaso. Pero nos a hasi kos pa nos por akapará ku esei, pa sòru ku e no mes ora tin ku surpasá e kapasidat di kuido ku nos tin. Mi ta bolbe ripití, pasobra mi ta kere nos tin ku ripití kada bia, kòrda bon, 80 pa 90% di e kasonan ku tin covid no tin kaso severo. Hopi hende tin 50% ku no tin síntoma ni mes. Pero e ta bai pa e 10 pa 20%. Si tin hopi hende pareu ku ta malu, e ora e 10 pa 20% di esunnan malu na e momento ei, esei ta esunnan ku ta kore chèns pa nan sí haña malesa severo. 5% ta drenta IC. Esei ta e figuranan ku nos tin ku wak. P'esei nos ta duna e e kantidat di hende aktivo awor aki ku ta malu. No e total kantidat di hende ku a bira malu ta importante, pero esunnan ku ta malu na e momento ei. Esei ta e importansia di esei. Dikon mi ta para ketu? Pasobra nos tin ku wak e sifra ei p'esei no surpasá. Esei tambe ta lokual nos ta bisa ora nos ta mira ku nos ta bayendo un direkshon kaminda nos ta yega den un zona di peliger pa tuma sierto medida pa frena e kresimentu di e kantidat di kasnan pa dia. Anto tin hende ku ta mal kontentu. Ke tu bai? Hende ta bisa si, pero wak no ta masha ko. Pakiko tur e e e konan ei? Anto foral e tipo di medidanan ku nos a tuma tin hende ku no ta komprendé, ku ta haña ko inhumano etsetera. Anto pa un parti e ta, nos sa. Pero kiko mi ta refiriendo na dje? Mi ta papia over di entieronan, sierto get together na kas, fiesta etsetera. Pero kiko nos a haña sa den e último dianan ei? Pasobra esei tambe ta e trabou ku nos ta bezig kuné pa purba komprondé kiko ta pasando den nos pais. E sifranan ku nos ta duna, e den kuminsamentu di e siman, e 27, un par di bia, 29, un par di bia, nos a detektá sierto aktividatnan, sierto eventonan ku a tuma lugá ku ta fomentá e kresimentu di e kantidat di hende ku a sali positivo. Anto nan ta entiero, nan ta get together, sea na trabou òf na kas. Eseinan ta kaminda mas i mas hende ta sali positivo despues. Pasobra pensa bo, 50% no tin síntoma mes. Bo no sa. Ora bo bai, anto bo no tene bo mes na e reglanan di distansia, e posibilidat t'ei ke tu bai pa e sigui plama. Anto esei ta lokual ta sosodé. Pero tambe hende ku ta sinti un tiki verkoud, nan no ta sinti kurpa bon, pero un fiesta, un get together, nan ta bai tòg. Einan nos a kue awa. Anto esei ta sosodé naturalmente nos ta komprendé. Si bo tin un ser kerí ku a fayesé, bo ke bai. Bo ke bai e entiero, bo ke despidí. Nos tur ta komprondé. Pero wak bon ki bo ta hasiendo pa bo mes, pa bo famianan, pa bo sernan kerí ku sí t'ei. Kiko ta sosodé? Juist na entieronan, kaminda ta konan emoshonal ta pasa, kaminda nos ta brasa otro, kaminda nos ta seka di otro, kaminda bo to bo tin mas chèns di pasa E virus pa un hende pa otro pasobra bo ta seca di otro anto bo ta brasa, bo ta sunchi, bo ta tene otro su man etc. P'esey mes shownan a bin cu e medidanan. P'esey a bisa cu tin cu limita cantidad. No pasobra nos no tin curason. No pasobra bo ta kere ah legu mai hendenan ey whatever. Ya, no ta esey. Tin un motibu, pasobra juist e lugánan ei den un ratu di ora bo tin mester di un of dos hende so ku ta malu sin ku abo sa, anto e ta plama. P'esei ta tuma e medidanan. Nos ke laga chèns pa biba, pero yuda nos. Mi ke pidi ayudo, pasobra nos tin mester di ayudo si nos ke frena esaki sin bai den medidanan mas fuerte ainda. Nos tin mester di hende pa kooperá, pa usa e konosementu ku nos tur tin, pasobra nos a preba ku nos por. Den e promé fase nos a hasi bon trabou. Nos a tene e vírus abou. Laga nos bolbe bai bèk einan, pa nos mes mustra ku nos por. Nos no tene nos mes na e medidanan, foral e medida di distansia ku abo tin ku tene fo'i otro. Tene kuenta ku bo no sa sigur si un hende ta malu si òf no, foral si ta papia over di hende ku pafó di bo kas, pafó di bo seno, pafó di hendenan ku bo konosé. Anto otro hende ta bin derbei, anto bo ta hopi riba otro, esei ta un problema. Avoid e aglomerashonnan. Keda leu. Bo wak hopi hende riba otro, keda leu. Esei ta keda e base mas importante di kon nos por frena pa e malesa sigui plama. Tin un par di kos otro ta bai di dje. Ke mi kòrda lokual mi a bisa, no tin e evenementonan spesífiko ku ta tuma lugá juist den e senonan ei pa lokual nos ta tuma e medidanan. Atrobe mi ta ripití, e ta bai over di entieronan, e ta bai over di get-togethers, e ta bai over di fiestanan na kas mes i tambe hende ta bisa, ok, si no por na kas no por otro kaminda, nan ta hasié na trabou. Tambe ta problema. Nos ta mir'é. Nos tin diferente prueba ku eseinan ta e kaminda ku a fomentá un brote atrobe di di kasonan mas tantu. Awor, kiko nos tin ku hasi? Manera nos a splika kaba, kòrda bon, si bo tin síntoma, si bo tin ferkout plus kentura òf doló di kabes, òf bo tin habrimentu di barika, òf bo tin problemanan ku hala rosea, bo ta kansa lié, bo kurpa ta hasi doló. Si bo tin un òf mas di e tipo di síntomanan ei, keda kas. Mèldu zik. Yama bo dòkter di kas. Papia kuné, pasobra si bo tin por lo ménos dos di e tipo di síntomanan ei, chèns ta hopi grandi ku e ora ei e ta tuma kontakto ku nos, anto nos ta planeá bo aden pa bo tèst, pa bo tèst mesora. Sorry. Esei ta e sistema ku nos ta usa pa purba si nos tèst bo lié e ora ei pa posibel brotenan kuminsá di nobo, pa evitá esei. Pa si nos tèst bo lié, abo keda kas. Pasobra esei ta pasa, si nos ta bisa bo si nos ta tèst bo, keda kas, bin pa tèst ku ku un tapaboka bistí, bai bèk bo kas, no sali fo'i kas mas. Den kas mes, apartá bo mes di otro hendenan di bo famia. Purba, si ta posibel, bin bai den un kamer bo so. No sali pafó. Si bo tin ku sali, pasobra bo tin ku bai baño, bo tin ku bai kushina, bisti un tapaboka. Tene distansia di bo famianan. No kome pareu ku nan, kome apart. Pasobra naturalmente bo no por kome ku un tapaboka bistí. Kòrda bon, eseinan ta reglanan simpel. E ta duru pa bo tene nan mester dje, pero esei ta evitá pa bo plam'é pa bo sernan kerí. Ke men, keda kas si bo tin síntoma, anto vooral bo no tin mester di dos síntoma kada bia. Si bo tin pèrdida di holó òf sintí di smak, anto esei ta e úniko síntoma ku bo tin. Bo no tin kentura, bo no tin doló di kabes, etsetera, keda kas. Yama bo dòkter di kas I sòru e ora ei pa bo papia kuné, pa e ora ei e regla, e tuma kontakto ku nos pa nos regla pa bo tèst. E síntoma di pèrdida di holó, pèrdida di smak den boka, eseinan ta kasi tur bia nos tin sigur kasi di dje ku e ta bai resultá ku e tèst ta positivo, aunke bo no ta sinti nada mas. P'esei ta bon tambe no spanta. Nos ta hasi e kon aki pa e no plama pa hendenan ku ta kore mas riesgo. Mayoria hende no ta haña malesa severo. Tòg nos tin ku tuma e medidanan aki pa nos evitá pa e koi bira un problema pa otronan. Pa evitá ku e ta bira un problema pa nos tur, pasobra si e kapasidat di kuido lo wòrdu surpasá, e ta un problema pa nos tur. Dat is het hele punt. Esei ta e issue ku nos tin ku wak. Ke men atrobe por fabor yuda. Anto mi sa tambe ku ta tin problema ku hende ku ta bisa ok nos ta bin tèst pero ta dura largo promé ku nos ta kontesta. Si, ta bèrdat. E ta dura mas tantu ku lokual nos ke. Pasobra e sistema ta overflowed anto nos ta purba hasi na dje algu na dje. Pero tambe e sistema ta overflow pasobra hopi hende ta yama. Hopi hende ta yama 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 anto e ora e yamamentu ta chòk. Anto ora nos ta bezig ku esei, ke men di, Un tiki pasenshi, shonnan. Nos no a lubidá bo. Nos lo yama, pero en bèrdat e ta dura mas largu ku nos mes ke. Nos ta trahando riba esei pa hasié mas mihó. Si bo bin di un pais afó, mi ke menshoná esaki spesífiko. Mi no ta papiando over di turista. Mi no ta papiando over di hende ku ta bin di afó nos pais. Mi ta papiando over di nos propio hendenan ku ta bin bèk di afó. Mi ta papiando over di nos. Ora bo bin bek, manera bo sa, bo bin bek di un pais ku ta di riesgo mediano. Bo por bai kas, bo no ke ke mester keda den karentena. Pero kòrda si ku bo ta bin di un pais kaminda tin mas tantu riesgo pa pasa e malesa ku seka nos. Kòrda kuida bo famia. Kòrda kuida bo hende grandinan. Kòrda kuida bo mayornan. Kòrda ke men di tene distansia. Kòrda usa un tapaboka ora no por, ora bo no por tene e distansia ei. Kòrda riba esei. Pasobra esei ta e maneranan ku nos ta juist protehá nos mayornan ku nos hendenan ku ta kore mas tantu riesgo. Atrobe, un bien be mas, ora bo kabi hasi e tèst, kòrda bo ta bai hasi e tèst si bo ta bin serka nos den e drive-thru, bo ta bin den outo, kòrda si bo ta ku otro hende foral, bisti tapa boka, bo yega na GGD, nan ta hasi tèst, bai kas stret bèk. No pasa snack, no bai hasi kompras, no bai supermerkado, Bo tin ku bai kas. Una bes ku nos a bisa si nos ta kere e síntomanan por pas na e covid 19, e ora ei nos tin ku konsiderá ku bo tin ku wak pa bo no plam'é. Ke men di bai bo kas, keda paden, bin solamente pa tèst, bai kas. Te ora bo haña resultado, anto e ora ei ta papia ku bo over di kon e koi ta sigui mas aleu. Mi kier a yega na esaki un kos mas, nos a nota atrobe, m'a menshoná un par di eventonan, tambe un yamada speshal, anto djis pa mi bisa esei den públiko general, ku nos ke reach out na nos miembronan di komunidat ku no tin seguro òf ku no tin dokumentashon. Pasobra nan ta forma parti kon ku bo ke mir'é di parti di nos tur ku ta biba akinan. Anto por ta dor di miedu nan no ta yega nos seka test. Por fabor, no tin miedu. Bin test. E ta importante. E ta importante pa bo, e ta importante pa henter nos komunidat. Anto nos ke yega na bon wak kiko nos por hasi pa e ora ei kosnan bai un tiki mas mihó i nos por frena e brote ku nos tin awor aki. Pa nos no yega kaminda nos niun no ke bai. Masha danki. Danki Dòkter Gerstenbluth. I riba e mesun tema, pero for di ángulo di Ministerio di Hustisia, nos ta pasa palabra mesora pa Minister Quincy Grigori. Minister. Felis tardi na tur miembro di nos komunidat. Ta bon pa mi bisa ku manera a wòrdu anunsiá anteriormente, e deseo di gobièrnu di Kòrsou tabata pa nos tur tene i wanta duru pa un ratu i asina e komportashon kambia i e sifranan di kontagio baha, nos por kuminsá bai bèk den direkshon di deeskalashon i bai bèk na un normal nobo. No ta deseo di gobièrnu di Kòrsou pa sigui mantené un toke de keda òf den kaso ku un avondklok muchu largu ni keda plamele pa un periodo largu. E meta tabata ban mantené nos mes na reglanan duru, tene otro duru, Kontrolá otro su komportashon, pa asina asina e periodo ei pasa, nos por kuminsá bai bèk den e direkshon di e normal nobo i nos por deskalá e medidanan bèk. Sinembargo, ta bisto, i sigur na e sifranan di e último dianan ku a pasa, bintinuebe kaso i bintishete kaso, ku ta tin algun grupo ku no a komportá nan mes i komo tal pa algun aktividat mi ta yama nan iresponsabel, e sifranan a subi e dianan ku a pasa. Anto p'e motibu ei nos no por bai bèk den e direkshon di deskalashon ku nos ta tin prepará i pensá. Dus apesar ku e gran mayoria di nos komunidat ta komportá nan mes, ta tin tòg grupo di hende ku no a mantené nan mes na reglanan sosial aki den aktividatnan manera Dòkter Rizzi a trese dilanti kaba, anto komo tal esei a nifiká un subida di sifranan. Awor, no ta hustu pa afektá henter un komunidat pa motibu di un grupito ku no ta skucha. I komo tal, Gobièrnu di Kòrsou no ta bai over na oumentá medidanan pa loke ta ta e tempu ku ta bini aki. Pero loke nos ta bai hasi si nos ta bai focus riba e hendenan ku ta komportá nan mes di forma iresponsabel. Nos ta bai focus na hendenan ku ta organisá kos iresponsabel na kas, organisá kos iresponsabel na aktividatnan, aglomerashonnan ku tin por ehèmpel na snèknan, na lugarnan di salida ku nos sa ku no tin mag di sosodé, nos ta bai focus riba esei. I esei ta nifiká ku entrante awenochi un tim spesial di Kuerpo Polisial, VKC i tambe Defensie, ku ta milisia di Kòrsou, lo subi kaya pa kontrolá spesífikamente lugánan ku nos sa ku ta lugánan problemátiko, ku sea komunidat a informá nos, nos ta na altura kaba ku ta lugánan problemátiko, pa asina e focus riba kibra e aglomerashon di hende i asina atendé ku hende ku ta mal komportá nan mes di forma dirigí. Dus lòs di patruyanan di polis ku tin riba kaya kumpliendo ku nan tareanan di polis di mantenshon di órden públiko i general, lo tin un tim spesial ku for di awenochi lo ta dediká na kontrolá áreanan problemátiko. Awor, mi ke kuminsá na gradisí tur e grupo grandi ku si a mantené nan mes e reglanan. Pasobra danki na boso nos por a kasi pasa e periodo aki ku un bahada. Pero atrobe manera mi a bisa nos mester di boso, unu, pa ban un rosea mas, tin un tiki mas pasenshi ku nos, pero huntu ku esei sigui ta wowo i orea di kuerpo polisial ku ta kontrolá. Pasobra esei ta nifiká ku si bo tuma nota di aktividatnan iresponsabel ku ta tuma lugá riba kaya, por fabor yama nuebe djeshete. Informá kuerpo polisial, ya e tim spesialisá aki por sali, move i atendé ku e aktividatnan. Loke nos ta tumando nota di dje, ku no ta e problema di avondklok entre djesunor ku sinkor di madrugá ta e problema. Pero ta hustamente e periodo promé ku hendenan ta organisá aktividat di forma iresponsabel i no ta komportá nan mes na e reglanan. Mi mes, moviendo riba kaya di anak a tuma nota di sierto áreanan mi por nombra nan ku tur trankilidat, áreanan manera den Santa Maria, kaminda hendenan no ta mantené nan mes na reglanan sosial. Un área ku mi ta riparando e komportashon ta kambiando último tempu ta e área di Saliña, kaminda tin aglomerashon di hende riba otro. Esaki lo no wòrdu te permití i tin un tim spesial ta bai focus riba dje. Por último, mi ke pidi atrobe e grupo grandi ku sí ta mantené nan mes na regla, pa por fabor si bo tuma nota di un grupo di hende ku no ta mantené nan mes na regla, yama nuebe djeshete. I si ta asina ku bo no por haña oido pasobra tin grupo grandi di hende ta yama, e number di app sinku binti kuater, binti kuater ochenta, mi ta ripitié, Sinku binti kuater, binti kuater ochenta ta un number di WhatsApp ku bo por manda un app riba dje, kuerpo polisial ta lesa e appnan i ta move riba e informashon aki. Nos mester di boso komo miembronan di komunidat pa partisipá huntu ku nos. Polis no por mira tur kos, pero boso si por yuda nos na bienestar di komunidat. Momento ku bo hasi esaki, bo no ta traha komo un ku ta basha bou, bo ta traha un ku ta protehá bo mes, bo famia i protehá un otro miembro di nos komunidat. Ta únikamente momento ku nos komportá nos mes di e forma aki, estrikto, nos por bai bèk den e normal nobo. Ta hopi grandi ta e grupo di hendenan ka mantené nan mes reglanan. Ta hopi grandi ta e grupo, por ehèmpel, di farándula ka obedesé e reglanan, ku a a a a a wanta sierto pérdida di entrada pasobra huntu nos tin ku protehá otro. E ta inhusto. Ku pa motibu di un grupito ku si no komportá nan mes, ku henter nos komunidat tin ku bira víktima mas bia. Nos ke pidi pasenshi di boso, nos ke pidi boso koperashon pa asina huntu nos por wanta duru algun siman i nos por bai bèk nivel den normal nobo. Danki. Danki Minister Girigori i manera nan anunsiá kaba nos ta pasa palabra pa señor Maharu Seña kende ta bai kompartí informashon importante pa nos komunidat. Señor Maharu. Danki señor Figaroa, danki tambe na tur ku ta sintonisá nos awe tardi. Manera señor Figaroa bisa caba, nos ta bay tog repasa un bia mas e anuncionan cu nos a bin ta anuncia e lastu tempo. Anto tin di nan cu nos ke pone un un enfasis extra riba dje, pasobra ta puntonan cu kisas of hende por a lubida of nos ta nota como gobierno di Corsou cu hopi bia nos ta basa descuida un tiki riba e tipo di anuncionan aki. E prome prome anuncio cu nos ke para riba dje ta anuncio cu a tuma lugar dieskuater di september ultimo cu ta anuncio un shete ocho. Nos ta papia kinan di cu no ta permiti aglomeracion di mas cu kuater persona. Esaki ta simplemente pa purba limita e cantidad di contagio di covid diesnuebe, no ta permiti aglomeracion di mas cu kuater persona huntu na lugánan públiko, inkluso kareteranan. Ke men bo por subi naturalmente riba nos página di wèp di Gobièrnu di Kòrsou pa keda na altura di tur e informashonnan relevante aki. Pero e sifra mágiko ta no mas ku kuater persona por aglomerá na lugánan públiko, inkluso kareteranan. Bo mas ku klaro, hopi hende ta puntra e ora si esei ta konta pa áreanan públiko i nos kareteranan, e ora kiko ta konta pa e pa instanshanan òf laga nos bisa lugánan kaminda ku hopi hende sa bai aglomerá tambe. Akinan nos ta papia e ora di kantidat máksimo di persona pa establesimentunan. Anto den e kaso aki tambe nos ke ripití esaki, esaki tambe tuma lugá dieskuater di sèptèmber último komo anunsio shen ochenta, e kantidat máksimo di persona pa establesimentu ta wantá na sinkuenta persona. Anto den e kaso aki gobièrnu di Kòrsou no ta duna eksonerashon mas si resultá ku bo ke surpasá e montante di sinkuenta persona. Ke meni entrante for di diesinku di sèptèmber último i te un próksimo aviso, un kantidat máksimo di sinkuenta por shento di e kapasidat di persona di un lugá por keda okupá, no mas ku sinkuenta persona huntu. Ke meni si bo lugá. Asta no por tuma 25, no por tuma mas ku 25 persona, un ta pasó nos ta bisa 50, esei ta nifiká bo ta bai fòrsa hinka 25 hende èkstra den un lugá ku ta tuma 25 hende so. Dus den e kaso aki, si bo lugá, por ehèmpel, ta tuma 100 hende, òf laat mi ku un otro ehèmpel, si bo lugá ta tuma, por ehèmpel, 50 hende, loke e regla aki òf e anunsio aki ta bisa ta ku máksimo 25 hende por bai den bo lugá, den bo establesimentu. I si resultá ku bo por bai mas ku 25 persona, den e kaso aki e máksimo ku bo por yega e ora ei ta 50 persona total den un establesimentu. Awor, aki nan nos ke para ketu riba un anunsio ku nos a hasi 6 di òktober último ku ta den e siman aki, ku ta e posibilidat pa eksonerashon ku a keda retirá. Anteriormente, for di 15 di sèptèmber último, nos a pone ku hendenan por pidi eksonerashon. Den e kaso aki, eksonerashon no ta posibel mas si bo ke surpasá e montante di 50 persona den un establesimentu. Ke meni entrante 2 di òktober último, no ta posibel mas pa risibí un eksonerashon pa aktividatnan den grupo i òf enkuentronan di mas ku 50 persona. Tur petishon pa eksonerashon ku a keda risibí promé ku e fecha aki ta keda tratá debidamente. Den e kasonan aki, un eksonerashon ta keda otorgá solamente si ta trata di un sirkunstansia eksepshonal ku no por keda suspendé ni tampoko por sosodé di un otro forma. Ke men loke gobièrnu ta trese dilanti kinan ta pa nos para bon ketu riba dje. Si resultá ku nos wak tòg ku tin un aglomerashon di mas ku 50 mas ku 50 persona, bien posibel pasobra gobièrnu a duna nan pèrmit kaba, pasobra nan a pidi pèrmit promé ku nos a bisa ku no ta duna e e pèrmit aki òf e eksonerashon aki mas. Si resultá mes ku hendenan tòg ta fayando ku e reglanan, ku e medidanan di prekoushon, gobièrnu lo pèrkurá ku ayuda naturalmente di nos komunidat pa chèk wak si en bèrdat e instansha òf establesimentu aki a kumpli ku e regla ku a wòrdu ku a drenta na vigor promé ku 2 di òktober último. Ke men ta bon pa para ketu riba esei. Nos ta hopi gradisí komo gobièrnu ku di e yamadanan ku ta drenta, di e koperashonnan, anto un bia mas, manera minister di Hustisia bisa kaba, no ta kuestion di snitch, pasobra esei nos tambe ta drai den e komunidat aki minister, no ta kuestion di snitch, no ta kuestion di basha abou, ta kuestion di Si resultá ku otronan no ta kumpli ku e reglanan, ta nos mes ta bai bira e víktimanan di e eskalashon. Anto ta esei netamente tur hende na Kòrsou ke evitá ku nos ta yega un eskalashon, eskala òf e fase number 4 manera dòkter Ezi kontinuamente ta trese dilanti. Un otro anunsio ku ke para ketu riba dje ta anunsio 198 ku a drenta na vigor 6 di òktober último. Den e kaso aki nos papia di eksepshon pa bar i restorantnan den hotèl. Manera ta konosí kaba, nos nos ekonomia ta dependé por gran parte di turismo. Den e kaso aki, despues di a hasi un deliberashon amplio entre e departamento di dòkter Ezig Gerstenbluth i tambe e sektor turístiko, no a wak e peliger òf si ta asina mes ku kontagio por tuma lugá, si asina ta yega leu ku te bai tin kontagio, ainda bo por kontené situashon si resultá ku un restorant òf un bar keda habrí den un hotèl solamente pa turistanan. Ke men den e kaso aki, despues di e orario natural ta konosí kaba ku 10 or di anochi tur establesimentunan mester sera, pero den un kaso eksepshonal, bar i restorantnan situá riba tereno di hotèlnan lokal por keda abrí segun e orario indiká den nan pèrmit ekonómiko. Tin ku por sera 12 or, tin ku por sera 2 or. Anto e eksepshon aki ta impliká ku despues di 10 or djanochi e bar i restorantnan riba e tereno di hotèl aki por sirbi solamente e turistanan òf e huéspetnan kedando na e hotèl en kuestion. Mi ta bai ori para riba ketu riba un punto ku dòkter Ezi pero tambe minister Quincy a trese hopi kla dilanti ku ta e parti di e prekoushonnan ku mester tuma, e medidanan di prekoushon ku mester tuma den agensianan funeraria. Anto esaki ta algu ku gobièrnu di Kòrsou ke pidi komunidat por fabor. duna nan koperashon pa nos por logra e meta aki vooral ku agensianan funeraria. E ta difísil despedí di nos ser kerínan, nos tambe tin vários ser kerí, den nos seno tambe ta tin hendenan ku a despedí di nan ser kerí den e periodo di covid i nos sa ku ta difísil asta si bo ta un bon amigu òf nò ku bo no a wòrdu invitá pa bai atendé e entiero. Gobièrnu ta na altura di esaki, pero ke tu bai nos ke pidi por fabor den e situashon fèrfelu aki, duna bo koperashon por fabor i no bai e entiero si bo no keda invitá pa e famianan di e personanan ku su famia a fayesé. Di men pa nos ban para ketu, nos a ban parti e e anunsio aki den kuater. Nos ta papiando di medidanan di prekoushon ku ta drenta na vigor pa agensianan funeraria. Na inisio di e pademia di e pandemia di Covid 19 Gobièrnu di Kòrsou e agensianan funeraria huntu ku kuerpo polisial a yega na algun palabrashon pa asina famia i amigunan por tuma despedida di nan ser kerí apesar di e situashon aktual. E lucha kontra di Covid no a kaba. Kibé ora nos wak e parti number dos nos ta para ke teoria riba e siguiente medidanan ku ta na vigor pa ku esaki. Unu ta un máksimo apsoluto di sinkuenta hende di famia, amigu i òf konosí por partisipá na entiero. Ke men no por ta sini ku sinkuenta hende ta drenta, despues bintisinku ta sali, otro bintisinku hende ta drenta. No, e sinkuenta apsoluto ta nifiká sinkuenta ta sinkuenta, ke men un máksimo di sinkuenta persona. E kantidat máksimo aki ta konta tantu na e kasnan funeraria, pero tambe den iglesia, misanan komo santana. E sala di entiero òf misa no por tin mas ku 30 persona pareu sintá paden. Ke men si ta 50 hende por bai entiero, den e sala òf den iglesia por tin máksimo 30 persona. Pero no por surpasá e montante di 50 persona total ku por atendé e entiero n'e momento ei. Medidanan di distansia físiko mester keda apliká durante e entiero. Ante ta nifiká ku tur persona mester mantené e distansia mínimo di dos meter for di otro. Tur persona ku ta bishitá un entiero mester bisti tapaboka. Agensianan funeraria ta palabrá ku famianan ku no ta hasi publikashon di dia, orario i lugá di entiero. E parti number tres di e anunsio ta papia ku famianan tin ku duna nòmber i fam na e agensia ken ta e personanan inkluí den e máksimo di 50 persona. Dikon? Ta bai hasi di manera Minister Quincy a trese dilanti kaba e kòntròlnan ta bai bira aun mas haltu. Esei ta nifiká ku entieronan tambe si resultá ku ta nota ku tin mas ku 50 persona presente, Den e kaso aki kuerpo polisial tambe lo aktua, no naturalmente respetando e entiero ku ta tumando lugá na e momentu ei, pero no ta kita si ku lo papia ku representantenan di entiero pa chèk kiko ta tumando lugá na e momentu ei. Osea ta trese tur hende den peliger. E entiero mester tin un durashon máksimo di un ora i mei. No ta permití pa organisá dos entiero pareu na mesun lokalidat. Famia ta fasilitá otro opshonnan digital pa demas famia, amigu i òf konosínan manda nan kondolensia. Ta apliká métodonan moderno pa e personanan ku no por asistí na entiero sigui esaki tòg i no ta permití aglomerashon pafó di e kasnan funeraria, misa ni santana. I pa finalisá riba e punto aki, nos tin tambe ku tur agensia funeraria i misa mester tin hand sanitizer pa bishitantenan usa. No ta hasi uso di buki di kondolensia, durante di entiero no ta permití músiko presente i no ta permití bishita di kondolensia na kas ni tampoko aglomerashon na santana. Esaki nos a eksperensh'é algun siman pasá ku esaki tòg a sosodé i gobièrnu ke bolbe enfatisá i pone énfasis bisando ku por fabor laga nos ban evitá esaki kon difísil ku e por ta. I kuerpo di polis ta aktua mesora den kaso ku tin aglomerashon. Un otro un punto ku nos ke para ketu riba dje, papiando di kuerpo polisial, ta e number nuebe diesshete. Si ta asina ku bo ta nota na vários lugá tin un aglomerashon ta tuma lugá, den e kaso aki nos ta wak riba e pantaya 25 persona, pero gobièrnu di Kòrsou ta bai hasi un ahuste na esaki, pasobra esaki ta un anunsio di 27 di ougùstùs último, pero awor aki e montante di kuater hende òf mas mester yama nuebe diesshete. Si bo ta wak ku tin kuater hende òf mas mester yama nuebe diesshete. Nos ta duna un ehèmpel riba e punto aki tambe. Algun hende ta bai na snack i ta para na snack. E snacknan ta sòru pa apliká e reglanan di higiena i tambe distansiamentu sosial. Esei gobièrnu a bin ta realisá segun e dianan ta kana ku mas i mas ta kumpli ku e reglanan aki. Pero kiko a bira un trend nobo? Loke ta sosodé ta ku hendenan ta kita for di e snack i bai para riba parkeerplaats di e snack, kaminda ku ta bira un área públiko, kaminda ku e snack no tin niun responsabilidat mas i no outo, nos tur ta bai para i aglomerá. Esei tambe ta trese e mesun peligro pasobra e covid no ta manera ku e ta na e snack so anto riba parkeerplaats e no ta na e snack, ku e chèns ei ta eksistí. Pa evitá tipo di aglomerashon nos ta pidi atrobe e personanan ku ta enbolbí den tipo di aktonan aki por fabor laga nos evitá esaki. Si resultá mes ku e persona tòg no ta kumpli ku e regla di higiena òf di aglomerashon, den e kaso aki nos ke pidi pueblo di Kòrsou por fabor koperá ku gobièrnu di Kòrsou dor di yama nuebe dieshete si bo wak mas ku kuater hende ta aglomerá na un sitio área públiko òf riba nos kareteranan di manera ku por aktua riba esaki. Manera minister a trese dilanti kaba, tin un number di app tambe ku bo por app, anto e number aki ta sinku 24 24 80, den e kaso aki tambe bo por app. Pero banda di tur e aglomerashon ta tuma lugá, tambe nos por nota tin tres number ku e Departamento di Inspekshon di Asuntunan Ekonómiko a pone ku hendenan por tuma kontakto kuné. Dikon e tres numbernan aki, sinku 29, 72 80, sinku 29, 72 81 i sinku 29, 72 83? Pasobra gobièrnu ta na altura tambe ku diferente negoshi por keda sin kumpli ku e reglanan di higiena. I den e kaso aki tambe, un bia mas un apelashon na nos komunidat, por fabor, tuma kontakto ku un di e tres numbernan aki si bo tuma nota ku un negoshi no ta kumpli ku e reglanan di higiena i distansiamentu sosial, di manera ku gobièrnu por atendé ku e negoshi aki pa evitá ku mañan ora bo ta bai hasi bo kompra den un negoshi ku bo ta bira víktima di e hecho ku no ta aplikando e reglanan di higiena òf distansiamentu sosial. Nos kier a gradisí boso pa e atenshon awe, un bia mas, manera Minister a trese dilanti, pero tambe manera Dòkter Eze a trese dilanti, pa nos por kombatí e Covid, ta nos tur tin ku hasié huntu. No ta eksistí ku bo tin polis un banda, den otro banda bo tin inspekshon di medio, anto nos ta sinta wak kiko ta sosodé. No, Ta huntu nos por logra awor aki pa kombatí esaki i di manera ku nos ta bolbe deskalá e medidanan di prekoushon pasobra esaki no ta afektá solamente e siudadanonan di nos pais pero asta nos ku ta enbolbí den e trayekto aki e ta afektá nos tambe. Un bia mas danki pa bosan sintonia i laga nos bisa te un próksimo bia. Danki señor Maharo Isenia, kende ta direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. Danki tambe na nos Minister di Hustisia, señor Quincy Grigori, i danki tambe na dòkter Izzy Gezelburg pa tur e informashonnan kompartí ku nos. Sigui tur e informashonnan aki atrabes di bo media preferí òf via di esunnan di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, pero tambe kanal 84 riba TBS i Flow. Pero tambe nos plataforma di WhatsApp 5640440. Por último, di e diferente plachinan ku a wòrdu mustrá awe, bo ta haña nan mira atrobe un bia mas riba nos página di wèb ofisial ku ta www.gobierno.cw. Kòrda yama nuebe djeshete si dado kaso bo ta mira hende aglomerá, lokual ku na e momentonan aki no ta permití. Danki un bia mas i keda pendiente pa nos invitashon pa e próksimo seshon di informashon òf rueda di prensa. Danki pa su moa tardi.